Tu dolor de cuello podría venir de tu mandíbula. La mayoría de personas trata el cuello, se masajea, se estira, pero el dolor vuelve una y otra vez. La mandíbula está directamente conectada con tu cuello y tu postura. Si aprietas los dientes, aunque no te des cuenta, estás generando tensión constante en toda esa zona. Lo veo en muchos pacientes, personas con dolor cervical crónico, y el origen está en el bruxismo. Por eso preparé una guía práctica donde te explico cómo empezar a liberar tu mandíbula y reducir esa tensión desde casa paso a paso. Si la quieres, comenta mandíbula y te la envío por mensaje.